Mayapayapak po kay kayungan. Kambeta po din kay katamang pasariling kapag nasan kaniting misa, pakiyabetala po din makatuking intentions. Inka pasalamatan na po di Josepe Pehison and family, Christian Rona Gomez and family, Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez and family, Sally Francisco Seller and family, Ferdinand Edmer Nalising and family, Dolores Inventor and family, Giancarlo Tapnio and family. Kapasalamatan da naman di magmasusi king Aldodang Kebaitan, di Natividad Panlaki at Arnel de Guzman. Special intention, Mayor Teddy Tumang, Engineer Jesus Punsalan, Villamor and Risalina Tolentino and family, Dietz Anita David and family, Father Raymond Reyes, Carmelita Roque, Father Fernando David, Ning Torres, Gemma Lumba, Ariel Osepina and Joshua Joriel Macabali, Federico Mandap, at Emerito Barrera. Para king malalagwang kapaldanan dari Felipe at Corazon Pajardo, Elmi Ronquillo, Mark D. Kleiner Bayani, Pat Ahos, Father Rolando Lopez, Rosario Di Marucut, Father Pablo Sahagun, Celia Lagason, Ranilo Deirit, Charito Obsequio, Michael Alfaro, Monica De Leon, Alaisa Rain Tulio, Nobinario Ignacio, Mark Antonio, Espiridion Kayanan, Rosel Montemayor, Belia Trinidad, at Joy Manalo. Para king alananggang kapainawan ning kaladwadari, Domingo Senior, Alfredo Senior, Domingo Junior, Lisel, Carmelo, Florencia, Federico, Domingo, Armando, Leonita, Cathy, Estrelita, Juanito, Antonina, Crispin death anniversary at ding maldang kaladwa king purgatorio. Ilagyan ng impamponing anak, amponing banal Espiritu, ang grasya ni ginutamang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyagom ng banal Espiritu, mantabay kay kaingan, mayapayabak kay kaingan po. Anting mikakapatad, baka tabi ba tayong matampang pagmasusyan, ting banal Eucharistia, amin ang talapat sisyan, ding kasalanan tamot, at manyad pantado at pakalulu, kay ngapong Ginoo. Ginong Jesus, dinatangka, ban pakikasundo mo kami, king metong at king ipa, Ginoo pakalulu.
Ginong Jesus, pakayapan mo ring sugat ning palpikasala at ning pamisagsagan Kristo pakalulo. Ginong Jesus, mamilatan ka para kay kami, arapan ning ipa, Ginoo pakalulo. Ing Diyos sa may paintutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye, alangang manalangin tamo. Oy, paming mayupaya, pakiramdaman mo rining kaya kaming panalangin. Sopan mo keng makabalo, king kaya kang kaburian, at ganap kaniti kimipnong tetagan at kasalpantayanan. Iti adwan mi, king kapamilatan ng ginuming Jesucristo ang anak mo, mabibi at magari kang bemo at ng Banal Espiritu. Metong mo king panga Diyos, manggaman king alangang pamamasang ibot, king sulat karing Hebreyo. Manatili po ang gangeni, itang pangako na ng Diyos, tungkol king pamaglob at pangaras king lugar ng kapainawan asasadyana. Inyaming nga tamo, pota at inke kayo, amipagkaitan king pangakong ito. Uling kalupa rin pipungpunan tamo, dimdam tayo mo naman ing mayap a balita. Dapot ila, ere peki nabangnan ing amanong dimdamda, uling era peniwalan. Dapot itamong ating kapaniwalan, itamo rin milub kin lugar ning kapainawan, agpang kin sinabi namo rin ng Diyos. King kamwa ko, pinyumpa ko la. Kapilan man, ela milub kin lugar ning kapainawan, asidya ko karela. Sinabi na iti, bistaman din kayang dapat mayari na la, kanita pang lelangane ing yato. Uling king metong ng dake ning kasulatan, anti kanini ing masasabi, tungkol king Kapitungaldo. King Kapitungaldo, pepay nawaya ing Diyos, king sablang dapat na. Itimurin ing mababanggit pa si bayo. Kapilan man, ela milub king lugar na ning kapainawan, asidya ko para karela. Inyasa, pigisanan tamo ing sablang agyo tamo, batang milub, at manakit kapainawan kinsiping na nin Diyos. Nino man saki katamo, eya makyapos, king pamanyalan da, ban eya mipahamak, kalupara. Ing amano ning Ginoo, eyo kakalimuan indepat ning Ginoo. Itang sablang dimdam tana at abalo, at turuda rin pipungpunan tamo, tamo sukat lilihim, karing kaya katamong palipi, nunya sukat tamong ilipat, at sabyan karin tutok dahi, insi kananing Ginoo, at ding makapagmula lambage, akeyang depatan. Kanita, abalo dala naman din tutukin dahi, at pati na rin pahintungol apalipi. Ilaman itururo ka rin maging anak da, kanita king Diyos ibilira intiwala ra, at ing dapat ni Diyos kapilan man era kalingwan, nunye tupad lang parati, king kayang kautusan. Kanita, ela mangari kareng-karelang pipumpunan kin Diyos a ela maging masyas abuntok at lahing mapaglaban. Lahing matatag manalig kin Diyos, lahing manatiling tapat kaya.
eko sa magmasyas a puso. Ang ginumanatili kaya kayo, pamamasa king may pabaditag pangkang San Marcos. Kalabas ning mapila na yaldo, mi balik kay Jesus king Capernaum, at mi kalating balita king iya at yubale. Inya mitipon la ring tutong dakala tao, sabyan pa, lami pagyu, agyang tulid ning bale. Kabang aralan nung Jesus ding tao, detang de ing metong paralitikong bubuat da ring apat a katao. Eri alapit kang Jesus, uli ning keraklan da rin tao. Inya bikbak ding bubong ning bale, king tulid na. Inya may kabusbus na lang pidalana na bebaring pagkeran, anong nuya makakerang paralitiko. Inya ngigit ng Jesus, ing maragul ng kasalpantayanan, sinabi na king paralitiko, anak ko, may patawaran na rin kasalanan mo. Ding mapila na eskriba, apakaloklok ka rin, ngaraking lubda. Bakit makanya niya sabyan ng taong ini? Kalapastanganan king Diyos yan ha. Ewari ing Diyos mong bukod, ing malyaring mamatawad kasalanan. Tambing ng balong Jesus, ing atsuking piliblubanda, inya nga nakarela, bakit may misip kayong makanyan? Isaning mas mayan sabyan king paralitiko, may patawaran na rin kasalanan mo? O yung sabyan kaya, talakad ka, idalaming kaya kang pagkeran, at saka kalumakad. Patutwanan kung ini kaya kayo, king keti king yato, ing anak ning tao, at inyang upayang mamatawad kasalanan. Nga naking paralitiko, talakad ka, idalaming kaya kang pagkeran, at muli na ka. Kingakakit na ring sabla, tinalakad ya kanita mo rin ing paralitiko, binuwat ning kayang pagkeran at mekoya. May nga pamulalalangan at migmulang minye kapurian king Diyos. Ngarang sinabi, kapilan man, etapa ikit, inganti kaniti. Ing mayap ng balita, ni kakatamong kaligtasan. Meron pong kasabihan yung mga Tagalog, yung hinuhukay mo na ang yung punto, o ang yung paglilibingan, parang ganyan po. Hinuhukay mo na ang yung paglilibingan. Na, ibig sabihin nun sa kalokohan, sa bisyo ng isang tao, parang siya na mismong naguhukay sa mismong kanyang libingan. Na, kaya kung di niya titigilan ang bisyo niya o kalokohan niya, ayan, parang siya na ang naghukay sa sarili niyang libingan o ingkutkutan. Ganyan din po yung sa English, meron din silang kasabihan yung you are making your own bed. You are making your own bed. No. Parang ginagawa mo yung sarili mong higaan. Ibig sabihin lang ganun din, pag mabisyo ka, loko ka, parang ikaw na rin ang gumagawa ng iyong higahan dahil dadalhin ka sa higaan ng iyong kalokohan. Ibig sabihin, mararatay ka sa sakit. Kaya pag ganun na ginagawa mo na sarili mong higaan, para bagang kung hindi ka magbabago, kung hindi mo aayusin ang ginagawa mo, ikaw na rin ang gumawa sa sarili mong higaan para magkasakit at maratay. Kaya pwede pong siguro nga, kaya tayo may sakit, kaya tayo nakaratay, sa sambanda talagang kasalanan natin. Dahil tayo ang nag-abuso sa sarili natin, dahil tayo ang nagloko, kaya yan ang ating napala. Ika nga ng ibang mga tao, yan, nakarma ka. Ang bilis ng karma. Pero hindi naman lahat na ganun. Pero mayroong mga ganun. Na kaya, ayan, ngayon ika-ika, paika-ika,
hindi makatayo, kasalanan din niya. Kaya dito po sa ating ebanghelyo, ito yung Panginoon, no, nung nailapit sa kanya itong isang paralitiko ng 4 na tao, no? Ang una niyang sinabi, your sins are forgiven. No? Alam kaya ng Panginoon background itong paralitiko na kaya siya na-paralyze, kasi siya na mismong gumawa sa sarili niyang higaan. Na ibig sabihin, kaya nakaratay siya, kasalanan din niya. At normally po, sa nga ganyan, pag ganyang nakaratay sila dahil sa kanilang sariling kasalanan, ang sinasabi natin sa kanila ay, yan ang bagay mo. Kasalanan mo yan. Kaya magdusa ka. Ikaw ang gumawa mismo sa sarili mong kalagayan. Ganyan. Pwede pong ganyan. Lalo pag disappointed tayo sa mga lagi nating pinaalalahanan, anak mo, asawa mo, kapatid mo, kaibigan mo. Tapos ang tigas-tigas ng ulo. Tapos yon nangyari yung hindi inaasahan. O siguro inaasahan kasi alam mo naman parang doon patungo ang kanyang ginagawa. Kaya nasasabi natin kung minsan, ayan ang napala mo. Hindi ka nakinig. Kaya dito sa ating ebanghelyo, para bagang alam ng Panginoon background itong tao. Kaya ayan, paralyzed siya. So siguro sa isang banda, alam ng Panginoon, kasalanan niya. Pero hindi niya sinumbatan. Ayan, hindi niya kayan, kasalanan mo yan. Hindi. Your sins are forgiven. Napatawad na ang iyong mga kasalanan. At alam niyo po, sa mga Hudyo, parang konektado palagi talaga yung sakit sa kasalanan. Kaya para to prove his point ng Panginoon ay napatawad na yung kasalanan itong mama, kailangan lumakad siya. Kaya kasabay ng kanyang words of forgiveness ay yung nakapaglakad itong tao. Ibig sabihin, tunay ngang siya'y pinatawaran sa kanyang kasalanan. At ito po yung Panginoon. Kung mayroong gustong unang magpatawad sa atin, gaano man kalaki, karumaldumal ang ating kasalanan, ay siya. Kung mayroong naghahangad ng ating kabutihan at kapayapaan na maging maginhawang buhay natin, ay siya na mismo. At alam niya na ang kasalanan ang siyang balakid sa isang mapayapang buhay. Kaya napakabait po ng Panginoon, hindi niya pinagkakait sa atin ang kanyang pagpapatawad. No, ito ang kanyang laging alok sa atin, ang patawarin niya ang ating kasalanan para tayo mabuhay ng mapayapa at masaya. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa Panginoon, ating mga kailingan, sa bawat panalangin, sabihin natin, Ginoo, tingiran mo, ing kasalpantayanan mi, at ipagkalub, ing aduan mi. Para king maglakbeng iglesia, banding kayang galame, manatili lang patutuking pakalulu at ganakaning Ginoo karing sablang komunidad. Ipanalangin taking Ginoo. Para karing pamuntok ning bansa, ban maging makabuklatla pilubluban king karelang kasiwan at dapat, para king ikakayap daring sabla, ipanalangin taking Ginoo. Para karing kayanakan, bamibiye lang dakilang pamibiye, agpang karing dalan na ning Ginoo, at agpang karing pamamaralan na ning yato, ipanalangin taking Ginoo. Para king kakatang komunidad, nung makanano tamong tinanggap mga santing abage-bage iba't king Diyos,
Makanyan tala naman sanang idake, ringke ang kalam karing kapus palad. Ipanalangin, taking Ginoo. Ngenya doon taming sarilitang kapagnasan. Diba, italakad ming kay kang kayarian kilubmi, at pagkaluban mo keng pusong masampat kikilala, ban kita atalastas ming kay kang kaburian, adaptan itang kay kang ikatula. Itinganadon mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Manalayin kay pakamalang kapatid, banting kay katamong daon, matanggap harapan ng Diyos, si Panglubos mayupaya. Nagkapara sa akin, daong karingkaon, kaya kapurit kaligaya ng kaya lagi, kaya ka tayo kasaplala, at sa bilog ng Santa Iglesia. Oy, paming miglalang, tanggapan may ting sakripisyo, adaraon may king kay kang altar, pasulungan mo kami, king kabanalan, at ipagkalot mo, ing adwan mi king kasalpantayanan. Ti adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ang ginu manatili kay kayo. Yat na yoren puso yo. Pasalamatan tayong ginu a Diyos tamo. Tunepin karapat dapat at matulid. Ing pasalamatan da kang parati at numang karino ipa. Diyos king anangangad lubos mayupaya. Kapamilatan ng Jesucristong ginumi. King dali sa lugod pagmasusyan mi. Ing kayang kamatayan. King mabiyay kasalpantian papasyag ming kayang pangasabling mebye. King ganapakapanaligan panayin ming panyatang ng mitmong kaligayan. Ulinita kamberi sablang koro, ring anghel, karing banwa. Daralit ming kekang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian keka. Banal, banal, banaling ginu, Diyos sa mayupaya. Ibnuing banwa ting yato, king kekang ligaya. Daratang kinlagyuning ginu, Hosana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaying panibataning sablang kabanalan ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa detingay, king espiritu mo, ban para kaya kami manyari lang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayoya may daon, kusang lub, king pamaylasat kamatayan, kinwaning tinapit, pepasalamat siya kaya ka.
Piraso niya binyene, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti ko nga nat kanan niya. Tiin ka na akong katawan, amidawon para kay kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuha ning kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti ko nga, minom ko kaniti. Itiin kalis, sing ka na akong daya. Ing daya ning bayat talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kayo, at para karing sablang tao. Banketa, may patawaran laring kasalanan. Naptan niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Gaganakan mi o ipa, ing kamatayan at pamanyobdin ng mebye ning anak mo, daraw miya kaya kay ting tinapi ning biyating kalis sing kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mabang mabaming pagamwa mo, king ikamingan sanang misulusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan me o ipa, ning Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yatu, ban beganap ya kinlugud, kambiyan ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, at ing sablang pari. Ganakan mo na naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang sabling niya, lanay Carmelo, at ing sablang mayang na biye, tanggapan mo sana, king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biye alanganga. Ban kaya benang Maria, ing Birhendo ng Diyos, kambe ng San Jose, kayang esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad king malmong kaburian, king kaya kabaning panawun, puriyandak at paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambe na at kaya, ipang mayupayang tutup, kaguming banal espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Ngayon manalang tamit mong kapaniligan na lugod, king ipa, karingamanong tiro ng Ginoo kaya katamo. Ipami, tsaka banawa, misamba na ilagyo mo, tatangke kami kayarian mo. May paminto ng lugo, kaya sulit, at ibanwa, ing kakanan ni King Aldo. Ibigay mo kaya kami, King Aldo ngayon. Ang puwan ipatawad mo kaya kami, ding sala ni kaya ka. Kunting pamamatawad mo, kaling may kasala kaya kami. Ano makipay sa ating tukso, ikabos mo kami, kisablang marok. Ikabos mo kami o Ginoo, kisablang marok. Malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, ban king kasaupan ing kaya kang pakalulo. Parati kaming mikabos king kasalanan at biligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo, kaya kaming talapangapos. Hanggaman king o ginuming Jesucristo, asinabi, karing kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko, babya ko kaya kayo. Ay mo sa babalikdan din kaya kaming kasalanan, naninglawen mo ing kasalpantayanan, ing kaya kang iglesia. At pamayapan may pambilugan at pangking kaburian mo, ika mabibi at magari manggaman, king alanganga, ing kapayapan ni ginuman, tabi sana kapilan man kaya kayo. Ting may kakapatid, may pupugayin tamang ining kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan, kapayapan. Kordero ng Diyos, kasalanan niya, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, nalakong kasalanan niya, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, nalakong kasalanan niya, biyang kami kapayapan.
Ngayong malugod at maganakatamong Ginoo, ing kordero ng Diyos, sa minalako, king kasalanan ng yato, noon tang makasadyan tanggap kayo, kaniting banal ng komunyon. Ginuek matampang tanggap kaya ka. Dapat sa kasmi nga manamot, kumayap na ako. Manalangin tamo. Oy paming malugod, babayo mo kami kapamilatanda, rin kaya kang sakramento. Sapan mo keng pasalamat kaya ka, kapamilataning pamibiyebye, king tapatapaman yoyo. Tihadan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ting ginuma natili kaya kayo. Bendisyonan na kayo nga ning Diyos sa may paintuto, ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu, may arinin kaya katang kapag masusyan, umetana, paligay ng Diyos, kapamilatan ding pamibiyebye tamo. Salamat, King Diyos. Dakat po salamat, may poras, gandang araw, marami pong salamat.